Hola chicos, ¿cómo estáis? Yo soy Eli y en el vídeo vamos a hacer mini pizza. Necesitamos un paquete de tostadas, tomate frito, quesito, bueno, y una salchicha. Pero la salchicha y el queso es opcional, pero le podéis poner lo que queráis y una cuchara. Entonces vamos a poner el tomate frito. Muy poco hay que poner, porque si no, hay que poner muy poquito. Y ya estaría, así que vamos ahora a expandir con la cuchara. Bueno, vamos a estar expandiendo. Lo podéis poner al gusto de tomate, lo que pasa es que yo le eché poquito, porque si no luego se queda el pan como muy blando. Así que yo os recomiendo que de pan que pongáis poquito tomate, porque os lo recomiendo. Ahora también le voy a hacer una serie de... O sea, voy a hacer como una lista de reproducción de cocina. Perdón si escucháis un perro de fondo, es que hay un perro ahí ladrando, no sé por qué. Bueno, ahora vamos a estar poniendo el quesito. Que lo tengo por aquí el quesito. Vamos a estar poniendo un poquito. Lo que es al gusto, pero como son muy pequeñas, os recomiendo que le echéis un poquito a cada tostada. A cada tostadita, a cada mini pizza esta que estamos haciendo. Porque yo no sé cocinar, que soy una niña. Se me da mal cocinar. Y esto me lo he inventado yo. Lo vamos a echar a estar rociando porque no termino con el quesito. Toda la tostada porque a mí me gusta mucho el queso. Así, si estos días no he estado haciendo muchos vídeos porque me fui a ver el Rey León y luego me fui a... ¿cómo se dice? Al este. Y luego me fui al pueblo. Y si en el haul de material escolar que hice casi que faltaba el tupper del almuerzo y la libreta de matemáticas. Lo que pasa que cuando fui a comprar material no estaba y yo quería hacer el haul ese día. Entonces, bueno, ya sabéis lo que pasó. Bueno, ya tenemos todo el quesito echado en las tostadas. No sé si se enfocará bien, pero es que grabo con la tableta. Cogemos la salchichita, ¿vale? Cogemos un cuchillo, salchicha y a cortar. Vamos a cortar unos trocitos. Yo le pongo 3 salchichas por tostadita. Porque como son pequeñas, ahora luego cuando lo tenga listo os enseño. Aunque yo voy cortando. No sé si escucháis el sonidito, pero bueno. Seguramente escucharíais un perro, aunque no sé si lo estáis escuchando, la verdad. Porque si lo escucháis, lo voy a editar el vídeo. Aunque no sé editar, qué mala suerte de mí. Bueno, esto está quedando con buena pinta, porque a mí me gustan las salchichas estas que llevan quesito. A ver, porque no puedo cortar ahora. Una vez que ya llegamos puestos a 3 trocitos, bueno, podéis ponerle los que queráis, pero yo voy a ponerle 3 trocitos. Y esto que queda no se desperdicia la comida. Me lo tengo que comer porque sí. Bueno, así los he puesto y ahora al microondas
medio minuto y vais a contar hasta 25 segundos más o menos y vais a ir revisando poco a poco hasta que el queso esté derretido. Que está mi gato debajo de la mesa y la Milka se está asustando, ¿no? 25 segundos, ¿vale? Y entonces ahora os enseño cuando estén listas. A ver, que esto no se pausa. Están listas, mirad. Ahí están listas y ya las tendremos listas, pero ahora vamos a una cosa que quería probar, ahora lo voy a traer. Bueno, ya he traído la bebida de Chupa Chups. Me he traído una pajita también, de estas reutilizables. Te la voy a abrir la bebida, aunque no sé. Vamos a abrir la bebida. Y quiero ver. Vamos a abrir. Bueno, ahora voy a abrirla a ver si puedo. Vale, ya la tengo abierta. Chupa Chups. Ya la he abierto. Tiene gas. Yo no sabía que tenía gas. Tengo la pajita y la voy a probar antes de nada porque si no me gusta. Está muy bueno. Si queréis saber dónde conseguirla, ese está en el Teddy. Yo la compré esta del Teddy. Pero bueno, de la nevera, mira. Mirad, hay que mirar. Sabe a Chupa Chups, porque yo lo elegí de fresa y nata. Sabe a Chupa Chups de fresa y nata con gas. Y al final los nachos que he dicho mejor no. Así que, porque no me apetecen nachos ahora. Ya me quita el antojo. Voy a comer un yogur de stracciatella con stracciatella. Y nada, aquí está. Espero que os haya servido de algo el tutorial. Pero bueno, chao. Ay, no funciona la transición. Ahora sí, chao. Os quiero.